Bojo minoa nijina shana bedog, mia al gimiwan, minoa inga dajandan gegu ge jichigayan, nigan ge kinomagayan. Mi il ge nabadak, ondin a geeg, dana ge kendameg, dana ge kinomagaeg, Chi-bikwaakwad. Anand, binjway bin a gewin, ya o dominoin, o dijiwin da nawa. Anin ge onji api tendagwa Chi-bikwaakwad, dana ta dijindamang. Onzam apane o dominoa gabanojiag. Mi il wende binwain damoad, o dominoa dani oshkini ge kwewad, minoa oshkini waywad. Wabamawag apane o dominoa de dawad, minoa ge kinomadi wigamigong, gibichitawad ge kinomawindwa. Gegate, Chi-bikwaakwad o zagatu nawa. Buch de ge kain damoad ge shidashin damoad, mainwain damoad. Mi ima we witmiss awain damoad o Ojibwe da abajatuad. Mi o masanaigan gaun dinaman anin dinio kedonan ayabajatuyan de jindaman Chi-bikwaakwad. Wiji ki wendig iji winde. De bajamoanan ni boa o ma mikaga dewan ga onji oshabi agadeg da agin damoa da banojiag, beja shig Ojibwe wine gikino madi wigamigong. Bejig de bajamoan, Chi-bikwaakwad iji winde. Gitabajamo au misquanakwad, Eugene Stilday. O giwido kwana niwa kiwenzia na au migizi. O dawa zaga iganing wenjibad. Mi oma weishibi agadeg, da iji mikamanya oma zanaigan wasamu asabing, gishbinwi adawayan. Na waj bejig de bajamoan, ya oma zanaiganing wendin agadegin gi abajatun, e mesan arteseg, be patient idiwan, da ojatuyan. Anin de kedonan gedag e kendanan weni, we nisarotaman eji de jindaman ya o domnoin. Daga, agandan o noe kedonan, jayaganashi we be agadegin. Chi-bikwaakwad, mi asian akadeg ya o dominoin, mi noe iudino bikwaakwad e nabadak. Biwabik wayawi yag, nabagisag, guakwashkoisidjige, mi noa guakwashkoisidun de we abajatun. Binjway binige, binjway binan, bishigo way binige, way binamau, minoa apagadamau. Na wajja kadona nayabaja chigadegin, binjway binige winning, banaman inga dashandanan ya o indishi kaman. Akawe, oshke dago shinang bimi batu wigamigong, nejaji bi weemin, mino agego nendu dominomin. Mi eje osha tuyang, wipa bami batuyang. Nengekano amoag, geje jaji bi tawad, minoa geo dominoad. Minoa nengekano moag, geje dashin damoad o Ojibwe. Miama gashketuad winoa, deni gane widiwad, dago shinoad bimi batu wigamigong. Gawin wika, Chi-bikwaakwad geo domino siwa ganin dabanojiag. Anindash, apane o dominoag. Mi bejig eja chigayang, oshke kendamang eja o dominoadamang mi no agapin agajituyang anuj dino bikwakwadun. Koe, de bejig o gabo Chi-bikwaakwad dakunang. O nabama de giwata webinang il bikwaakwad o yawing akina. Ingojil misadang o giwata webinan madaching, binashos de guaning eja chigade madaching, minoa o carding. Vanamadash, ne nish de anime kogabwe tadewad, minoa nibade gabwewad, de bazane gardenewag. Bejig bikwaakwad o dabajitu nawa, inama dewad e dawaye ieshigweke gabwewad. Nasab de jichigewag, ijimine dewad oshdegwanewaning, minoa o kadewaning. Oshkinige kwewag, wada no kindewad, ijimine dewad opameyai i o kadewaning. Mi iu zanagaki o wa jichige danig nagaji batuwad iu Chi-bikwaakwad. Ajige jishinug, dange sinig oshtagwanewan, ijimine diwad bikwaakwad o zidiwan eta abajatuad, binish michasagong atuwad. Mi wenji jichige yang.
o na damago nawa de Chi-bikwaakwad. Gawin waishka de binjwe binage siwag. Akawe. Anuj de Chigewag de boa de Chi-bikwaakwad o damanod. De boa gwakwa sig de moad, minoa binjwe binagewad, de nata pug de madiwag. Nissing iwa kea and dashin damin, ejuwe binamaging. Amanjago manik ayama gadogwene iwa kea ge eshi pug de mading, nino and dash, ono niswa eta in daji kamen. O kake gunning a wheel on jiwe binagade, mitchisagong on jiwe binagade, mino oshtagwaning on jiwe binagade. Be bejago no, dashin danda. Koe, dashin danda ge ishi onji webinage de wea o kake gunning. Mio no anin ge kedoyan dashin damanyo o. Ge kake gun, ge duskwan, ge bekwako ninjin. Ge daaba jatuna no noe kedoyanan, de windama ge na wea ge shinago zidyo o ishi webinage. Bida sanun na kwe mino agiwain ganawab madanig. Ishi zidani ima wa tashi webinage, mino ganawab mad wa webinamawajin. Dawai o dishi dakunan bikwaakwad o kake gunning, mino ishbidus gwanenid. O naza kawan wa pagadamawajin, mino jibi na kene bina shoninjin, me mindage o bikwaakwad ninjin en abajitud da webinang bikwaakwad. O gagwe webinamawan ni ma o kake gunning, o no ne kwe bidunajin. Mino ganawab madanig. O zidan, o ninjin, Eji dakunang bikwaakwad o kake gunning, naza kwad niu wa pagadamawajin binishkan jwebinang. O panin indu daminum en geguwi koja tuyang. Yo o indishi kagadeg da inasam gabo itadewa gabanujaging o jimadasonik. Bejik bikwaakwad o dayanawa da onji webinamadewa o kake gunniwang. En dasu nokwe bijage da wea, abeding da aje dakoki. Nega andash da dakoki en daso no kwebidusig. O wido kago na banoji de kendang picha geji webinang. Mitchasag aya piaba chagade webinamading. Mi anindo noe kedonan ge kedoyan. Mitchasag, abitawai mi noa aniwa kedonan ga gindaman ne de bejig de no webinagewan ga tijindaman. Na sabe jinago ze we abje tud mitjesag, a peach dash o kake gunning onji webinagade. Ganawab ma danik gayabagi waden, mino abidasanu na koyabje tuadi o mitjesag webinagewad. Ijizadania ma wa taji webinagade. Gawin wa webinamawajin o ganawab ma sin. Meshquad o ganawaban dan mitjesag abatawai iwa webinamawajin. Miyamage dashi webinang bikwaakwad. Gwashkwe sijagade binish nawa denominid. Dawai o dishi dakunan bikwaakwad o kake gunning, mino ishbidus gwanene. O naza kwan wa pagdamawajin, mino jibi na kene binish o ninjin. Me mindage o bikwaakwad ninjin en abajatudi bikwaakwad da webinang. Mino wa wabandanda. Giabe bejig dashin danda ishi webinagang. Mio o ge ishi webinage da wea ishpai dash ostagwaning. Da webinage o wea gishbin gibigaboinid nawai aya anid wa makandwainijin a pitwa webinamoad. Niso no aja kedona ninga abaja tunan da dashindaman. Ostagwan, webinan, minoa gagwe makandwe. Gega nasa bishinago se awea ya o kea ishi webinagade. Gawin dash bidus kone nisin. Binakene na ish. Nasa bo dishi dakunani bikwaakwad mino o ganawabman wa webinamawajin. Nawai awea gibishkage. Gawin o kake gunning mino a mitchisagong da onji webinagasin we makamasiwind. O da bajij webinamoan ge bishkagojin. Giabe o naza kawanwa webinamoad. Buch ishpai ishinuagade bugadinang bikwaakwad da webinang.
Da ayang guam is mitchesagong gema gibishka gained the ishiwaben an zig. Minawa ganawab ma danig. Andu kumeshi indu dominomin da goja tuyang ye odino waben a gawin. Nish ayashe waben a madewag binish makamigawad ge gwe makandwainijin. Mi wina tamge waben a gade, awi a bakan nawai iajad. Daga kaindamu ge shigwakwash gwe sijagawad on gowa pinjway pinagajig. Upon a nanin and gekino moag and gekino magana gemijime damawad gwakwash gwe sijagawad. Mio no ena konaganan ayabaja tuyang gwakwash gwe sijagang. De biskiga dene, ojita we pabami batud. Nigan and abe, miamage kaindang ijad, de be ijago in bekwakwad etage na wabandang. Opame aye o we yowing bekwakwad ayamagad. Miama dangishkanzig niga nijad. O nunganing a pichi ombigwakwash gwe sijage. Gawin na wajashpai idash o nunganing, de dajigwakwash gwe sijage sin. Miama waine panendang de makamind. Minawa onin jinsing o dabajatun gwakwash gwe sidu de udin o bekwakwad. Gawin wawini a weo de bandanzin, o naga kininjing gwakwash gwe sijagade. Mio no ne tam ge kenda mawajin ane gwakwash gwe sijagawad. Mio no nish ge jitjagawad, da ane nagaji beduwad Chi-bikwaakwad gwakwash gwe siduwad. Aya pi aiin nindana ke sidunan, tigiwa tash gamawad, gwakwash gwe sijagawad. Miama ane ge kendamawad e dawai gwe kigabwad bikwaakwad bimiwaduwad. Mino anish ge Chi-bikwaakwad a wea da ishi gwakwash gwe sijagay on engineering na ish. Ogawidu kagun nagaji bedud bikwaakwad e dawai o yawing. Nibo da jitjagawa ganin itagwa kwash gwe sijagawad. Mi o no main wain daman. How neta paganamadiwag, mino an itagwa kwash gwe sijagawag. Mi o pi anin ita binjwe binagawad. Gigawaband in anin ge shidakunang ilge Chi-bikwaakwad, ge ishigabwad, mino inabid a shigwad da boa binjwe binagade. Upon a naish o ninjin, abanoji da abaja tupan dagagwe binjwe binang Ojibwe. Gawin mashiga na bajde mashkawazisin, bejago nik ejagan jwe binang. Mano de nibo e besho biwabik wayawiyag da ayag gishbin de mashkawazisig. Miyo o akea geji dakunang. Bejago ninj o deji dakunan. Mi il o nagajin ikang da webinagade. Mi il o ninj wa abaja tu da webinang Ojibwe. Iwa de bejago ninjing bikwaakwad o deji minjimenan da bungi sinzinig. Gawin de ganjwebenang Ojibwe o de nabaja tu sin. Bejagonik eta da ishiwe binage. Bejagonik goji binjwe binage wag nagikano magnag in daso gishik de minjimain damoad na eisho ninjin ayabaja tu sigwa binjiwe binagewad. Mige ishigabwad de biskiga dene gwekigabwad midash bijinag we pinjwe binang bikwaakwad. Ishizidene ima wa taji binjwebenang, mino ishizidene, odin amanganing, inago kudayanig. Mino adega kendamu ginabiwad ima wa taji binjwebenang, eoge Chi-bikwaakwad. Zanagad, binjwebenang bikwaakwad inguji bukan inabid. Besho biwabik wayawiyayag da yawag na tam, gagwe binjwebenagewad nagikinomaganag. Bibi, gi waden mino anisamig isiwa gana wab ma danig. We waben da iwewa gawia ije oshki binjwe binagade. Gawin memoich na tam da gwash kwanisin, gagwe binjwe binagay eta. Gishbin way na paniziwad, na bagisa gishkwe ang abaja tu de binjwe binang. Gema gawin. Der jichige na waj way na panendang.
Ishkam na wajwasa da gagway binjway binagay an nigashka ewizid. Da an nigwashkone awi an ta binjway binagade beisho ayad. Da gwashkone mino bekwaakwad webinang ima api mayamo umbigwashkonid. Ishkam ima shkwayang de neboy ashigwa gashketu dima de binj webinang bekwaakwad neboyd. Mino nish da pagadamaadewag nawa de namuad binish bejigish igwashkonid da ani binj webinagade. Mio o wana kamagakataging. Ogawido kago an gegate oji tawad da atadiwad. Ombe binjway binaging dashindan da. Minoa we wabinda iwewa gongobi da sanudna kwe, giwaden, minoa nisumigiziwag. Mio o jichage da wea biwabe kwa yawiya go de tung mawanadang. Mojag binjway binagade bekwaakwad yo o jichaging, a peach na wajwasawak gogoy binjway binagade. Mio o ge jichage da wea, minoa anindikadonan ge shidijindaman. Biwabe kwa yawiya go naza khan, gwa kwash gwa sijagade mino gichibe kwaakwad o nawadinan ishi ombinang. Ombe ga dane nasab ishi ombina kanid, o jitad da ombe binjway binagade. Apane abanojag yo ozan again da nawa. Buchigo da gojichagewad. Apane ningikino maganag, niwindamoag da inaindamoad indigo na, o kwapijagadeg o bekwaakuninj ima o gidegwang ombina kanid. Gabe gija gaya pin in the common, da animinjimin damoad goya ge ombi binjway binagewad. Mige jichagewad banama apagadamadewad ishkam na zakamawad biwabe goyawiag, mino a beja gabanuji nawadinang da ombi binjway binang. Mio no anin de kadonan geaba jichagadegen indishin jagadeg gabe na gewan. Binjway binagay, binjway binan, mijodum, bishigaway binagay, niswe e nugandeg, nisobe shabiaganing, nije nugandeg, zagajaway binagade, mino dibishkodadewag. Nawaj mikagadewan ima dabajamoning, Chi-bikwaakwad, mino ikadoni masanaiganing, www.ojibwemoan.com. Gawi neta da atadisiwag, minoa da gagweja kanidizawag. Mi asia ga kena magway pichin ata binjway binagewad nangikano maganag da bo atadiwad. O minwenda nawa apaji ya o asia chagewad, minoa o widu kaguan ani oshi tawad o damanawad. Gagweja kajiwewan ningi masana biano ma wiki kendaman edaman. Ima bejig en dashi biagadeg, damaji tawag be bejig. Chi-bikwaakwad o giwatawadun gwa kwash gwesijagade binish nij dagoshing. O kakagading ishi apagadamawa duwian. Dapatua ma biwabe kwa yawiayag, ombi binjway binang. Apatua ma niwan bikwaakwad eteg. O mamuan, gwa kwash gwesidudim ananan, mitchisagong da ishi webinamoa daya anbakan. Ijama ningo dwaswain da shibiagadig, dina kwebidud chi-bikwaakwad webin amagod, minoa ima gagway binjway binang. Dabaygi za swanain sabanojo o dabajian, diga kenda gwadnig, a pichi da tabi wad gikino maganag, gagway jikajiwaywad. Minoa mangi oshitune yudino masanaigan, ayaba jichagadegan, da ishiga kena mindwa banojag, a pichi natawa chagewad. Gagweo damanog. Gawine nanan de wije de siwag mashe. Kwe, de ne nijuag gema de ne nisiwag, atadewad daji tawad abatawayiing. Nandawabam gishbinisha chagewad ga kikinomawadwa, abajatuad, Ojibwe moen, inabajachagadeg binjway binagewaning, minodudadiwan, minoa, giwashkwayendamoen. Miyama wiki kendaman ge ishiwidu koadwa.
Ani na tawa chagewad ne nananda atadiwag, dashi tawad abatawaying, banama atadiwad gabe aying. Miziwe gikino amadiwanan mikaga dewan wasamu asabing. Mano ishi abajatuno no ga anake biaman oma, na waj dani gekendaman, gema na waj nandawabandan. Gego jagwe na moke na abajatuyan gego shaigwa ga oja chagadig. Na waj gege gida oja tumin Ojibwe wisiduyang. Bangi etengi tajandanan geja chagewad apanojag oshki binjwe binagewad. Ginwange, inguje ingo giza sindaji kamen. Gawin o maga waban da inan, debe se magasanun danatabin joy binagewad. Mi iyo nungom wawinda magayan, apegish wiwidu kaguyan, mino agigikino maganag nigan ome zanateseg. Niboan na wajing yoshitumen, daba jatuyan ge mikamanima, css.edu. Migwach bizindawian.